Знаг телекӕсджытӕ, нӕ телеканалы эфиры информацион рауагъд абон студийӕ Хуриты Батрадз. Цыбыртӕн абон эфиры. Уагъд ӕрцыд парламенты президиумы рабадт арӕзтадон организацитӕ хӕсджын сты, цӕмӕй ӕрвылмӕй дӕр 10% хӕссой республикӕйы пенсион фондмӕ. Фыццӕгӕм скъолайы мысыдысты дзӕнӕттаг нывгӕнӕг Джуссойты Иналы рухс ном. Ногазон лӕвӕрттӕ райсдзысты сидзӕрдон ӕмӕ скъола-интернатты хъомылгӕнинӕгтӕ. Кӕронмӕ бахӕццӕ хӕрзаудӕн акци «Бӕллицты фонтан». Президент Бибылты Анатолий раарфӕ кодта паддзахадон хъахъхъӕнынады службӕйы кусджытӕн куыстуаты сырӕзты боны цытӕн. Зӕгъгӕ, сырӕзтӕй цыбыр рӕстӕгмӕ паддзахадон хъахъхъӕнынады службӕ йӕхи равдыста ӕвӕрццагӕй, йӕ кусджытӕ сты хъӕбатыр ӕмӕ иузӕрдион сӕ ардбахӕрдыл. Загъта сын ӕнӕниздзинад ӕмӕ ӕнтысты фӕндиӕгтӕ сӕ зын службӕйы. Абон уагъд ӕрцыд парламенты президиумы рабадт. Боны фӕткмӕ хаст ӕрцыд ӕртӕ фарсты. Сӕ раздӕр дзырд цыд пенсион фонды бюджеты фӕдыл законопроектыл. Уӕрӕхдӕрӕй Битеты Иринӕйы репортажы. Парламенты президиумы рабадт ӕркастысты ӕртӕ фарстмӕ. Дыууӕ министрӕ ма дзы республикӕйы пенсион фонды бюджеты фӕдыл законопроектмӕ. Пенсион фонды сӕрдар Тасойты Аза банысан кодта, зӕгъгӕ, пенсион фондӕн ис дефицит ӕмӕ дыууӕ азы пенсийӕн индексаци нӕ уыд. В течение шестого года государство пенсионному фонду не помогло ни копейкой. Мы же знаем, что Пенсионный фонд Российской Федерации датируется наполовину. Социальные пенсии государство российское платит из своего государственного бюджета. Каждый год, когда мы ставим этот вопрос при разработке бюджета, нам всегда заключение Министерства финансов дает, что денег на выплату пенсии нет, то есть дополнительных доходов нет. Пенсион фонды сӕргълӕг Тасойты Аза куыд банысан кодта, уымӕ гӕсгӕ юридикон гоймӕгты ис паддзахады рдыгӕй хӕс. Уыдон афоныл фыст куы нӕ фӕцӕуынц, уӕд пенсион фондӕн ӕфтиаг дӕр фӕфылдӕр вӕййы. Ӕмӕ ацы хъуыддаг та гӕнӕн ис ӕркӕна бынӕттон пенси фӕфылдӕр кӕнынмӕ. Парламенты сӕрдары фыццаг хӕдивӕг Мамиты Инал куыд банысан кодта, уымӕ гӕсгӕ арӕзтадон организацитӕ хӕсджын сты республикӕйы пенсион фондмӕ 10% хӕссын. Ацы хъуыддаг та хӕс нӕ цӕуы ӕмӕ сыл бандавыны тыххӕй ӕнӕмӕнгхъӕуы мадзӕлттӕ райсын. Профилон комитеты сӕрдӕрттӕ цы фарстатӕ цымыдис кодта, Уыдоны фӕстӕ законопроект нымад ӕрцыд растыл ӕмӕ ӕркӕсыны нысанӕн ӕрвыст ӕрцыд республикӕйы парламентмӕ. Профилон комитеттӕ ма ноджыдӕр ӕркастысты 2017 азы Национ банчы ӕфтиӕгты фӕдыл законопроектмӕ. Бюджет ӕмӕ хъалонты фӕдыл комитеты сӕрдар Коцты Жанна ӕрдзырдта Национ банчы ӕфтиӕгты фӕдыл законопроектыл. Лӕмбынӕгӕй ӕруынаффӕйы фӕстӕ профилон комитет растыл банымадта законопроект ӕмӕ уый дӕр ӕркӕсыны нысанӕн ӕрвыст ӕрцыд парламентмӕ. Профилон комитетты сӕрдар Гӕбӕраты Юрий та раразмӕ кодта республикӕйы паддзахадон органты архайды фӕдыл информацион исыны фарст. Законопроект бацӕттӕ кӕнын комитет куыста сӕрдӕй нырмӕ. Гӕбӕраты Юрий куыд банысан кодта, уымӕ гӕсгӕ закъон райсынӕн хъӕуы ӕнӕмӕнгӕй, уымӕн ӕмӕ журналисттӕн фадат дӕтты информацион райсынӕн, уымӕн ӕмӕ арӕх сӕ бон нӕ вӕййы чиновниктӕй информаци райсын. Мӕхӕдӕг бирӕ азты фӕкуыстон ӕвзӕрст сферӕйы. Мӕ иунгӕ нӕ цардис нӕ журналисттӕн. Сӕмӕ искӕцы министрӕй информаци райсай, кӕнӕ искӕцы комитеты сӕрдарӕй. Уый тыххӕй хъуамӕ къуыригӕйтты, мӕйгӕйтты йӕ диктофонимӕ, йӕ фӕстӕ расу-басу кӕна мӕ лӕгъстӕ кӕна мӕ интервью радта кӕнӕ информаци радта. Ацы закон та махӕн фадат дӕтты, ӕмӕ иунӕг къухдарӕггӕнӕгӕн дӕр, фӕнды министры, фӕнды директоры, фӕнды комитеты сӕрдары, иунӕг хицауӕн дӕр бар нӕй ӕмӕ фӕнды журналист, фӕнды хуымӕтӕджы ӕмбӕстаг, фӕнды искӕцы ӕхсӕнадон организацийы номӕй исчи бахадайы куысты информацийы тыххӕй ӕмӕ информаци ма радта. Профилон комитеттӕ законопроектыл куы рдзырдтой, уӕд уый фӕстӕ парламенты сӕрдары фыццаг хӕдивӕг Мамиты Инал фӕндон бахаста, цӕмӕй законопроект нымад ӕрцӕуа растыл ӕмӕ йӕм ӕркӕсыны нысанӕн барвистой парламентмӕ. Питеты Ирина Медойты Ринат информаци рауагъта абон. Ӕрвыл цыппӕрӕм дӕр мыхуыр ӕмӕ информацийы комитеты сӕрдар Хъотайты Марияйӕн уагъд цӕудзӕн брифинг. Абоны брифингы сӕйраг темӕ уыд Уӕрӕсейы президентон ӕвзӕрстытӕ. Уый фӕдыл у Чертхъоты Регинӕ репортаж. Информацион агентад «Спутник»-ы уагъд ӕрцыд информаци ӕмӕ мыхуыры паддзахадон комитеты сӕрдар Хъотайты Марияйы брифинг. Ныр алы цыппӕрӕмы дӕр дзырд цӕудзӕн къуырийы сӕйраг хабӕртты фӕдыл. Абоны брифингы темӕ ссис Уӕрӕсейы Федерацийы президентон ӕвзӕрстытӕ ӕмӕ нӕ республикӕйы ахастон ӕвзӕрстытӕ. Ныридӕгӕн бӕрӕг куыд у, афтӕмӕй нӕ республикӕйы президентон ӕвзӕрстытӕ ауадзыны фӕдыл бӕрндзинад йӕхимӕ райста Хуссар Ирыстоны Уӕрӕсейы Федерацийы минӕварад. Нӕ республикӕйы территорийыл байгом уыдзӕн фараст ӕвзарӕн фадыджы. Недавно на расширенном совещании у президента республики Марат Кулахметов. Посол Российской Федерации в Южной Осетии сказал, что Центр избирком Российской Федерации решил открыть в Южной Осетии 9 избирательных участков, значит, 5 участков в столице республики и по одному избирательному участку в районных центрах. Ну, это логично, потому как большинство жителей Южной Осетии, они еще и граждане Российской Федерации, у них есть внутренние российские паспорта, и они имеют полное право принимать участие в выборах президента Российской Федерации. Уӕрӕсейы Федерацийы Президентон ӕвзӕрстытӕм Хуссар Ирыстоны кӕддӕриддӕр ӕвдисынц бӕрндзинад. Мах сын дӕттӕм стыр нысаниуӕг, уымӕн ӕмӕ Уӕрӕсейы Федерацийы Президент чи суа, уыимӕ баст у нӕ паддзахады хӕрзиуӕг дӕр. Эти выборы и высокая явка избирателей на эти выборы важны как для Российской Федерации, так, наверное, в большей степени даже для нас самих. Потому как от того, кто возглавит Российскую Федерацию, напрямую зависит социально-экономическое развитие Южной Осетии и многие другие факторы. Журналисттӕ ма цымыдис кодтой, Хъотайты Мария сӕйраг оппозиционер Алексей Навальныймӕ цы ахаст дары, уымӕ дӕр. Когда была пресс-конференция президента Российской Федерации Владимира Владимировича Путина, то он очень четко обосновал, что и Навальный, возможно, и госпожа Собчак – это повторение тех событий, которые произошли на Украине. То есть, когда у людей нет четкой какой-то программы, которую они могут предложить людям, и есть сплошной только негатив, гнев и призывы очень яростные, то явно за этим не может скрываться какая-то стабильность и спокойствие. Дыууӕ мины ӕстӕсӕм азӕй фӕстӕмӕ нӕ республикӕйы цӕрджытӕ иудадзыг активон хайад исынц Уӕрӕсейы Федерацийы Президентон ӕвзӕрстыты. Ӕвзарӕн фадгуытӕм ӕрцӕуы бирӕ адӕм. Информаци ӕмӕ мыхуыры паддзахадон комитеты сӕрдары хъуыдымӕ гӕсгӕ та афтӕ уыдзӕн 2010 азы ӕвзӕрстыты рӕстӕджы дӕр. Чертхъоты Регинӕ, Коцты Аидӕ, информацион рауагъд Абон. Фыццӕгӕм астӕуккаг скъолайы абон мысыдысты йӕ раттӕг адӕмы аккаг хъӕбул Джусойты Иналы рухс ном. Нывгӕнӕг уыд стыр курдиаты хицау, бирӕ уарзта йӕ райгуырӕн бӕстӕ. Мадзал уагъд ӕрцыд рӕзгӕ фӕлтӕры монон хъомылады программӕйы фӕлгӕтты. Скъоламӕ ӕрбацыдысты Иналы хиуӕттӕ ӕмӕ ӕмгӕрттӕ. Мӕскуыйаг микрорайоны фыццӕгӕм скъолайы уагъд ӕрцыд мадзал зындгонд нывгӕнӕг нӕ республикӕйы культурон интеллигенцийы ирддӕр минӕвӕрттӕй сӕ иу, Райгуырӕн бӕстӕйы патриот Джусойты Иналы номыл. Джусойты Инал аивадуарзджыты зӕрдӕтӕ балхӕдта аргъӕуттӕ, легендӕтӕ ӕмӕ кадджыты йӕ аивадон кастӕй. Мадзал райдыдта Джусойты Иналы рухс номыл сывӕллӕтты конд нывты равдыстӕй. Мадзалмӕ хуынд ӕрцыдысты нывгӕнӕджы ӕфсымӕр ӕмӕ йе мгӕрттӕ, кӕцытӕ семӕ ӕрбахастой Джусойты Иналы конд нывтӕй цалдӕр, цӕмӕй ахуыргӕнинӕгтӕ базонгӕ уыдаиккой семӕ. Инал начал рисовать очень рано, с детства. У меня отец художник был, и он нас обычно, мы садились на диван, он ставил, вот как рассказывал, какой-нибудь там натюрморт, кувшин, что-то, что-то, и мы вместе рисовали, потом он смотрел, кто лучше, кто хуже. Ну, из меня художник не получился, но вот брат пошел в художественное училище, да. Я хочу поблагодарить всех тех, кто вот эту выставку устроил, кто помнит. Говорят так, пока человека помнят, он живет. Он живет в памяти. И если уж человека помнят, устраивают выставки, если молодые наши дети, наша молодежь рисует и тянется к искусству, к хорошему, то это уже хорошо очень. Уый фӕстӕ мадзал адарддӕр кодтой фыццӕгӕм скъолайы конференц-залы. Джусойты Иналы ӕмгӕрттӕ курдиатджын адӕймаджы тыххӕй радзырдтой сӕ мысинӕгтӕ. Ахуыргӕнӕгӕй нӕм куыста, ахуыргӕнӕгӕй нӕ иу хъӕбултӕ ӕрӕмбырд сты, куыд медыбынджытӕ, медыкъӕппӕг бӕлынч офтӕ. Мӕ мӕ дывӕджджӕны йос хъӕбджын жинал мӕ уарзо жинал чырис. Йӕ зӕрдӕйӕн йӕ парахат кодта мӕст сывӕллӕтты нӕ, фӕлӕ йе мбӕлттыл, йе мгӕрттыл зофтӕ хъуыды кӕнын мӕ бирӕ ӕвзӕджы сты. Мӕнӕ Беге, мӕнӕ уыди ме фсымӕр. Ӕз дӕр офтӕ нымайын, уымӕн мӕ офтӕ уыдис. Йе фӕхъуыди стыр курдиатджын нывгӕнӕг. Бирӕ хорз нывтӕ ныууагъта ӕмӕ бирӕ зонындзинад ныууагъта йӕ фӕдыл йӕ студентты номыл. Ахуыргӕнинӕгтӕ сыххӕст кодтой музыкалон уацмыстӕ ӕмӕ бакастысты ӕмдзӕвгӕтӕ. Мӕ Ирыстон абон дӕр ыссыгътон нӕ фӕндагӕн цырагъ. Нӕ фыццаг дзырд кувӕндон, сӕрибар нӕ кувӕндон, кӕддӕриддӕр Ирӕн уыд зынаргъ. Звездой, который который заставлял многих задуматься над тем, что мы, осетины, что существуют какие-то традиции, существуют в нашей жизни. Вчера мы на эту тему говорили. Ӕгъдау, которое нельзя перевести. Ӕмӕ ӕгъдауджын адӕймаг уыди, ӕмӕ йӕ алыварс ӕгъдау зинад байтыдта. И если я гореть не буду, если ты гореть не будешь, и если мы гореть не будем, так кто рассеет тьму? Цоциты Фатимӕ, Остъаты Зауыр, информацион рауагъд Абон. Традицимӕ гӕсгӕ ног азы размӕ Цхинвалы уагъд фӕцӕуы конкурс йӕ дукани чи рӕсугъддӕр сфӕлынддзӕн, уый равзарыны тыххӕй. Бӕрӕгбоны зӕрдӕ равг саразыны хъуыддаджы стыр нысаниуӕг ис ног азмӕ уӕнгтӕ ӕмӕ бӕстыхӕйттӕ срӕсугъд кӕнынӕн ӕмӕ ацы конкурс дӕр уагъд фӕцӕуы уый нысанӕн. Амалиуӕггӕнджытӕй алкӕмӕн дӕр йӕ бон у ацы хъуыддагмӕ йӕ хайбавӕрд бахӕссын. Аив фӕлыст дуканитӕ нын нӕ зӕрдыл лӕууын кӕнынц, ног аз рӕхджы кӕй ӕрбалӕудзӕн, уый. Конкурсы уӕлахиздзаутӕ хорзӕхджын ӕрцӕудзысты ӕхцайы премитӕ ӕмӕ зынаргъ лӕвӕрттӕй. Конкурсы хайад райсыны фӕдыл куырдиӕттӕ бадӕттӕн ис горӕты администрацимӕ. Администрация города Цхинвал будет проводить концерт на Театральной площади 3 января. И там будет определен победитель этого конкурса, и ему будет присужден приз и грамота от имени администрации города Цхинвал. Ног азыл алы бинонтӕ дӕр фембӕлынц дзаджджын фынджы уӕлхъус. Бирӕтӕ бӕрӕгбонон фынджы меню саразынц кӕсӕйнаг къӕлиндармӕ гӕсгӕ. Ныр 2008 аз уыдзӕн бур куыдзы аз. Уымӕ гӕсгӕ фынгыл цы хӕринӕгтӕ хъуамӕ уа, уый бӕрӕг кодта Гобозты Агуындӕ. Ног азы размӕ алы ӕфсин дӕр фӕхъуыды кӕны, цы рцӕттӕ кӕна, йӕ уазджыты раз цахӕм хӕринӕгтӕ ӕрӕвӕра, цӕмӕй уый хӕрзад ӕмӕ модцӕсты ахадӕн дӕр. Алы аз дӕр фӕархайынц цахӕмдӕр ног хӕринӕгтӕ ӕрцӕттӕ кӕныныл. Скӕсӕйнаг къӕлиндармӕ гӕсгӕ 2008 аз у бур куыдзы аз ӕмӕ фынгыл ӕвӕрд хӕринӕгтӕй сӕйрагдӕр у фыдызгъӕл. Ирон адӕммӕ фыдӕлтӕй фӕстӕмӕ ис ахӕм хорз ӕгъдау, ног азмӕ хуы аргӕвдын ӕмӕ алы ӕфсинӕн дӕр фадат ис фыдызгъӕлӕй йӕ цыфӕнды уыдон ӕрцӕттӕ кӕнынӕн. Абон у цахӕмфӕнды фыдызгъӕл дӕр равзарын, зӕгъӕм, бирӕтӕ ӕрцӕттӕ кӕнынц физонӕг хуыйы фыдӕй. Уый халсӕрттимӕ ӕвӕрдӕй ӕнӕмӕнг рарӕсугъд кӕндзӕн уӕ фынг. Ма уӕ рох кӕнӕд, куыйтӕ кӕй уарзынц хӕрзад хӕринӕгтӕ хӕрын, ӕмӕ уӕ рӕсугъд ӕмӕ дзаджджын фынг ӕнӕмӕнг сӕ зӕрдӕмӕ фӕцӕудзӕн. Адджинӕгтыл дзургӕйӕ та банысан кӕнын хъӕуы, куыйтӕ кӕй уарзынц адджинӕгтӕ дӕр. Уымӕ гӕсгӕ сӕрмагонд хъусдард аздахын хъӕуы адджинаг равзарынмӕ. Гӕнӕн ис фынгыл стыр рӕсугъд торт кӕнӕ та сӕлдӕг ӕрывӕрын ӕмӕ йӕ алыхуызон гагатӕй срӕсугъд кӕнын. Ранымайгӕ хӕринӕгтӕ сты хӕрзад, рӕсугъд ӕмӕ сӕ ӕвӕрын хъӕуы азы ногазон фынгыл. Фӕлӕ алы ирон хӕдзары дӕр ӕнӕмӕнгӕй ӕвӕрынц ӕртӕ уӕливыхы. Цуаноны аз та фынгыл хуыздӕр у фысджын ӕрывӕрын. Фӕстаг азты бирӕ ӕфсинтӕ сӕ хӕдзӕртты нал фӕкӕнынц уӕливыхтӕ, ныззагаз сӕ кӕнынц цӕттӕ къӕбицты. Ног азы размӕ сӕ балхӕнынмӕ хауын фӕлӕууы рады тынг бирӕ адӕм. Ног азмӕ нӕм вӕййы бирӕ закъазтӕ. 800 иогурт кӕнын хъуадӕм. Кусӕгӕй вӕййӕм. Кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, алы бинонтӕн дӕр ис йӕхи традицитӕ, ис ахӕм хӕринӕгтӕ, кӕцытӕ бинонтӕ се ппӕт дӕр уарзынц. Уыдон сын систы ногазон фынджы фидауц. Алкӕцы ӕфсинӕн дӕр ис йӕхи сусӕгдзинӕдтӕ, хӕринӕгтӕ куыд ӕрцӕттӕ кӕна, уый фӕдыл. Уыцы сусӕгдзинӕдтӕ бирӕтӕ нӕ хъӕр кӕнынц, ӕгӕрыстӕмӕй се ввахс адӕмӕн дӕр. Мах бацымыдис кодта, ногазон фынгыл ӕфсинтӕ цы хӕринӕгтӕ ӕрӕвӕрдзысты ӕмӕ сӕ телеуынынадмӕ кӕсджытӕн раргом кӕндзысты ӕви нӕ, уымӕ. Стараюсь каждый год обновлять свое меню, разнообразить. И хочу порадовать своих близких и родных разнообразными блюдами. Поэтому стараюсь все время менять все и радовать. Для меня Новый год – это в первую очередь веселье. Вот. Поэтому я стараюсь как-то готовить такие очень простые блюда и в то же время не очень калорийные. Ӕртӕ кӕрдзыны, голубцытӕ, физонӕг обязательно, адджинаг. Несколько видов салата. Любимые это оливье, цезарь. Ну и в принципе все. Конечно, что-то из мяса. Моя семья очень любит голубцы. Все, что мы любим, каждый год готовим, можно сказать, одно и то же. Пользуясь случаем, хочу поздравить всех с наступающим Новым годом, Рождеством. Желаю осуществления всех ваших желаний. Всем счастья и добра. Иууыл хъӕлдзӕгдӕр ӕмӕ бинонты бӕрӕгбон Ног азмӕ ма баззад цалдӕр боны. Махӕн дӕр уын нӕ зӕрдӕ зӕгъы бӕркадджын фынгтӕ. Зӕрдӕхъӕлдзӕгӕй бадут сӕ фарсмӕ уӕ хорз уазджытимӕ ӕмӕ уын Ног аз уӕд амондджын аз. Гобозты Агуындӕ, Хъоцыты Александр, информацион рауагъд абон. Ӕвзонг лӕппу Козаты Владимир хӕрзаудӕн ӕххуыс бакодта скъола-интернаты коррекцион къласӕн. Куыд банысан кодта, афтӕмӕй цӕвиттон райста, ахӕм ӕххуыс чи бакӕны, уыдонӕй. Ныр сывӕллӕттӕн лӕвӕрттӕ бакодта дыккаг хатт. Ныр дыууӕ азы фӕд-фӕдыл не мбӕстаг Козаты Владимир сорганизаци кӕны хӕрзаудӕн акци. Цхинвалы скъола-интернаты коррекцион къласы ахуыргӕнинӕгтӕн абон уый радон хатт лӕвӕрттӕ ӕрласта Хуссар Ирыстонмӕ конфеттӕ, хъазӕнтӕ, чызджытӕн ӕмӕ лӕппутӕн хицӕнтӕй, сывӕллӕттӕ сӕ истой цингӕнгӕйӕ. Сывӕллӕттӕ тынгдӕр цин кодтой пластмассӕй конд назбӕласыл. Владимир йӕхӕдӕг куыд радзырдта, уымӕ гӕсгӕ сывӕллӕтты хъуыд ахӕм назбӕлас. Куыд загътой, уымӕ гӕсгӕ ӕцӕг назбӕлас ралыг кӕнын тӕригъӕд хъуыддаг у. Сывӕллӕттӕ бакастысты ӕмдзӕвгӕтӕ ӕмӕ назбӕласы алыварс иумӕ азарыдысты зарӕг. Хати зауши хоте, Дед Мороз лицо не дуй, хотя сися не балуй. Это годы праздник, все, кто верит в чудеса, много радости весела, танцев и кафе мешок, Дед Мороз с большим подарком, пусть кота к вам придет. Сывӕллӕттӕн ахӕм ӕххуысы ӕмӕ хъарм ахасты тыххӕй Козаты Владимирӕн бузныджы ныхӕстӕ загъта ахуырады министры хӕдивӕг Гаглойты Элисо. Владимирӕн йӕхи ныхӕстӕм гӕсгӕ ахӕм акцитӕ хъуамӕ хорз традици суой фӕсивӕдӕй бирӕтӕн. Хӕрзаудӕн акцитӕ уадзын уый дӕр сразӕнгард кодта ӕндӕр адӕймӕгты цӕвиттон ӕмӕ студент уӕвгӕйӕ бацархайдта фӕрӕзтӕ самал кӕныныл ӕмӕ сывӕллӕтты зӕрдӕтӕ барухс кӕныныл. Идею благотворительности в меня вдохновили мои родственники. Каждый год они тоже занимаются этим делом, только не в Южной Осетии, а в Северной. И я взял с них пример и тоже решил делать это только в Южной Осетии, потому что я здесь родился. Здесь все мои родственники отсюда. И помогали мне с организацией всего этого мои друзья. Я также организовал чемпионат по армрестлингу в своем университете, где люди давали деньги для участия, и все деньги пошли на благотворительность. Также я создал Instagram Challenge, в котором участвовали 15 человек. И каждый из них отправлял мне деньги на мою кредитную карту. И с помощью всего этого я собрал где-то 40 тысяч, и на эти деньги я решил все это отдать. Абон ацы сывӕллӕттӕй алчидӕр уыд амондджын, ӕмӕ йӕ амондджын бонтӕ та адӕймаг ахӕссы зӕры бонтӕм. Козаты Дзерассӕ, Коцты Аида, информацион рауагъд абон. Ног азы хӕдразмӕ нӕ телекомпанийы уагъд ӕрцыд хӕрзаудӕн акци «Бӕллицты фонтан». Уый фӕлгӕтты республикӕйы цӕрджытӕ ӕххӕст кодтой сидзӕрдон ӕмӕ скъола-интернаты хъомылгӕнинӕгты ногазон бӕллицтӕ. Ногазон бӕрӕгбон цал сывӕллонӕн барӕсугъд кодтой, уый фӕдыл у Биазырты Стеллӕйы репортаж. Кӕронмӕ бахӕццӕ акци «Бӕллицты фонтан», кӕцы паддзахадон телерадиокомпани «Ир» уагъта сидзӕр сывӕллӕттӕн. Ног аз ӕрбалӕудмӕ ма баззад нымад бонтӕ. Бӕрӕгбонмӕ уӕлдай тынгдӕр ӕнхъӕлмӕ кӕсынц сывӕллӕттӕ. Уыцы бон сын ӕрмӕст бӕрӕгбон нӕу, фӕлӕ ма у сӕ чысыл бӕллицты сӕххӕсты бон дӕр. Фӕлӕ, хъыгагӕн, сывӕллӕттӕн се ппӕтӕн фадат нӕй Ног азмӕ сӕ бӕллиццаг лӕвӕрттӕ райсынӕн. Ахӕм сывӕллӕттӕн паддзахадон телерадиокомпани «Ир» сарӕзта акци «Бӕллицты фонтан». Сидзӕрдӕттӕ скъола-интернаты хъомылгӕнинӕгтӕ чысыл наутӕ сӕ фыст бӕллицтимӕ уагътой фонтаны бын доны, кӕцы ис телерадиокомпани «Ир-ы» бӕстыхайы. Мадзалы организатор Хъуылымбегты Еленӕ куыд банысан кодта, уымӕ гӕсгӕ акци уагъд ӕрцыд рӕсугъдӕй. Как только состоялось открытие акции, ко мне приходило очень много людей, много желающих исполнить хотя бы одну детскую мечту. На самом деле кораблики разлетелись только так. Особо хочу выделить, наверное, просто людей, которые не хотели, чтобы их снимали по телевидению, показывали и так далее. Просто люди, у которых есть возможность помочь детям. Иу кӕнӕ цалдӕр сывӕллоны бӕллиц сӕххӕст кӕныны фадат уыд алы адӕймагӕн дӕр. Бӕллицтимӕ фыццаг наутӕ ӕрцахста паддзахады сӕргълӕууӕг Бибылты Анатоли. Уый фӕстӕ та хицауады кусджытӕ, амалиуӕггӕнджытӕ ӕмӕ хуымӕтӕг адӕм дӕр. Хъуылымбегты Еленӕйы ныхӕстӕм гӕсгӕ иууыл фылдӕр наутӕ ӕрцахста парти Иугонд Ирыстон, ома президенты парти. У нас народ очень добрый, очень отзывчивый. Особо меня, наверное, впечатлило и то, что не только жители Южной Осетии собрались вокруг этой акции, и не только жители Южной Осетии отозвались на нее, но мне пишут с Италии осетины, пишут с Ростова-на-Дону, с Москвы и так далее, то есть с разных уголков целого всего мира и хотят помочь как-то нашим детям, чтобы их мечты осуществились. Ацы акцийы фӕстиуӕгӕн сӕ бӕллицтӕ сӕххӕст уыдзысты 270 сывӕллонӕй фылдӕрӕн. Акцийы фӕрцы бирӕтӕ радон хатт баууӕндыдысты, нӕ ӕгъатыр дунейы хорздзинад кӕй ахсы стыр бынат. Сидзӕр сывӕллӕттӕ уӕлдай фӕцин кӕнынц, аудгӕ ахаст сӕм куы равдисы ӕхсӕнад, уӕд. Уыдонӕн уый у ирд ӕмӕ ӕхсызгон ӕнкъарӕн, фӕлӕ хорздзинад аразын алы хатт ӕнцон нӕ вӕййы, уымӕн ӕмӕ бирӕтӕ фӕхъуыды кӕнынц ӕрмӕстдӕр сӕхиуыл ӕмӕ сӕ нӕдӕр фӕфӕнды, сӕ фарсмӕ кӕмӕндӕр баххуыс кӕнын кӕй хъӕуы, уый. Сидзӕр сывӕллонӕн иуӕй-иу хатт фаг вӕййы хуымӕтӕг мидбылхудт ӕмӕ йӕм хъарм ахаст равдисын, сыгъдӕгзӕрдӕйы арӕзт хорздзинад та адӕймагмӕ здӕхы дывӕрӕй. Кӕронмӕ бахӕццӕ акци Бӕллицты фонтан. Мӕйы дӕргъы сывӕллӕттӕ фонтаны уагътой наутӕ сӕ бӕллицтимӕ. Уыдонӕй алкӕмӕн дӕр уыди йӕхи фӕндон. Кӕйдӕр хъуыди велосипед, кӕй та хуымӕтӕг хъазӕн машинӕ. Сывӕллӕтты бӕллицтӕ иу бакастӕй хуымӕтӕг сты. Фӕлӕ ахӕм сывӕллӕттӕн зынаргъ лӕвӕрттӕй тынгдӕр ахсджиаг у, цы хъусдард сӕм здӕхт ӕрцыд, уый. Бязырты Стелла, Коцты Аида, Куыдзеты Азӕмӕт, информацион рауагъд абон. Дарддӕр базонгӕут нӕ республикӕйы суткӕйы дӕргъы цахӕм боныгъӕд уыдзӕн, уыимӕ. Знауыры районы уыдзӕн асӕст бонӕй 2 градусы, ӕхсӕвы та 0, уардзӕн къӕвда. Дзауы районы асӕст бонӕй 2 градусы, ӕхсӕвы та 0, уардзӕн къӕвда. Къуайсайы дӕр асӕст бонӕй 1, ӕхсӕвы та 0, уардзӕн мидхӕццӕ къӕвда. Ленингоры районы асӕст бонӕй 4 градусы, ӕхсӕвы та 2, уардзӕн къӕвда. Республикӕйы столицӕ Цхинвалы дӕр уыдзӕн асӕст бонӕй 2 градусы ӕмӕ ӕхсӕвы та 1, уардзӕн мидхӕццӕ къӕвда. Ахӕм уыдысты нӕ боны хабӕрттӕ. Народы фембӕлдмӕ эфиры.